kwindawo ngolo suku. Kanti ke mphulaphula weVukane FM sikwezenzekayo kwisithili sikaThunyana. Ndazi noba ke ndim kweli cala malume kodwa ndiyibona guest yam. Besicela Mr. Mjobo usiswitchela on ikamera yakho, just unmute ikamera yakho sizokwazi ukuqhubeka ne-interview kuba si-live kwikhasi lethu likaFacebook phaa ke kwiVukane Community Radio. Kulapho ke wena ke usifumana khona mphulaphula weVukane FM. Khumbule kaloku ke siyafumaneka ke ngakumbi naphaa ke ku-YouTube usimamba ke kuVukane Community Radio. Kulapho ke uyakusimamba khona. Instagram, Twitter and TikTok siyafumaneka phaa ke ku@Vukane FM. Sijonge imiba ke liqela ke wena mphulaphula ekhaya siphakathi kwe-Elliot ne-Indwe phaa ke e-Aida High School. Nalapho ke sithe sabe ke sibona ke post edakanca ke ngakumbi ke imeko abafundi abazibona ke bephantsi kwayo, quka ke kusokola ukuyokufikelela ke esikolweni ngenxa yendlela nemeko ke ngakumbi ke isikolo esikuyo esibangela kube nzima into yokuba babe ke bayafunda. Bathe ke babhala ke post becela ke ngakumbi ke uncedo ke ngakumbi ke kulo mcimbi. Ndiyaqonda ke ngoku sijoyinwa ke ngakumbi phaa kuZoom yiyo ke SGP member ke kuye ke uMr. Mjobo lowo ke sizawuva banzi into yokuba ingaba ithini imeko yesaa sikolo. Mr. Mjobo thetha masikubulise enkqubeni sikunike elithuba uzibulisele komphulaphula weVukane FM ngale mini namhlanje. Mandithathe nami elithuba ndibulise ndibulele uba inxaxheba yale nkqubo yakho sasazi. Nkosi kakhulu tata, sibulele ngexesha othe wabe ke usipha lona enkqubeni. Sijonge kwimeko yesikolo emveni kwepost esithe sabe ke siyayibona kumakhasi onxibelelwano. Kumphulaphuli mhlawumbi omameleyo Mr. Mjobo ungake usobela umfanekiso ngqondweni wemeko isikolo esikuyo nekhokelela kube nzima ngakumbi abafundi baqhuba izifundo. Kwindawo ekuyo esikuyisikolo esimsasazi siphakathi kwe-Elliot ne-Indwe, sisendaweni esemaplasini kwifama. Eyona nto ke inzima kakhulu kwisikolo esi ukuba abafundi bayofikelela bafumane izifundo ngenxa yendlela nengxaki ephakathi kwetransport yokuthutha abantwana enguskola transport kwakunye nokusa abantwana esikolweni. Zizo ezona zinto zingumqobo. Babe ke bona sema abantwana befuna ukufunda. Inkosi. Okujonga mhlawumbi iinzame ezithe zabe ziyenziwa i-SGB nesikolo ukuzama ukhawulelana nale meko mhlawumbi ingaba zeziphi Mr. Mjobo? Isikolo sona ne-SGB bazivulile izandla bayazama ukuncedisana nabantwana kodwa basengxakini into yoba ngaba nabantwana bawela amaziko. So naphantsi kweziphi iinzame abazizamayo ziye zingabi yompumelelo ngokupheleleyo ngokuba akukho lula mos ukwelisa umntana ezibukweni elinamanzi ngenxa yemvula neentoni. Kuye kube ngcono ke uba bayakwazi ukuba babathuthe neendawo zohlala babazamele eziphaa kufutshane ingakumbi abo benza ugrade 12. Baphinda babe sengxakini kakhulu ke ngoku aba bakwamabanga angezantsi ngoba abakwazi ukufumana iindawo zohlala ngenxa yokunqongophala kwazo, nesikolo asinazo iindawo zohlala njengoba sisemaplasini. So ezinye iinzame bayakwazi uzama kodwa akululanga uba baphumelele kuzo ngenxa yendlela noskola transport ekuthiwa akabhatali ke i-transport zozisa abantwana esikolweni. Enkosi. Ndiyaqonda ke ezinye zeemeko ke ezithe zabe ke niyazikhankanya kumcimbi ke wehostel kulaa poster ke siyibone kuFacebook. Mhlawumbi benike nayiaplayela kwisebe lezemfundo ngokokuva kwakho esikolweni, because xa bendincokola ke no-Department of Education othethela ke office ka-MEC bezama ukubuza izinto ezinjalo nokujonga mhlawumbi uba angangenelela njani na. Nike nayiaplayela mhlawumbi i-hostel ukuba kunjalo mhlawumbi loo process imephi na? Isikolo sike sazenza ii-applications zokucela i-hostel but okwangoku asikafumani i-feedback eqinileyo ethi zihamba phi ii-processes zayo.
So impendulo epheleleyo uba thina isikolo sona siyenzile into yokuba sicele i-hostel but asikafumani impendulo eqinileyo. Mhlawumbi masithethe nesebe lezothutho, which is uDepartment of Transport, enqonda ke nguyobandakanyekayo kulo mcimbi ke we-School Transport. Siphinde sithethe nesebe lezemfundo xa bemamele ngeli xesha. Mhlawumbi xa uthethela ke ngakumbi SGB, ingaske nincedakale phi Mr. Mjobo, because nditshilo ndathi ndizawuthetha nani namhlanje bathembisa into yokuba bazawumamela bakhe bazivele kuni xa nithetha nabo. Ingaske mhlawumbi ezi department zombini zingangenelana njani ukuncedisa kule meko yesikolo? Okokuqala msasazi wam, i-department liyakwa-education ingaske ngakumbi kule minyaka esiphila kuyo iqaphele into yoba ngabana abantwana bakhoyo ba-willing ukufunda. So xa kukho laa willingness yokufunda ingaske naye abe willing ukunceda ezikolweni. Eyona nto ke amhle kuyo department, isikolo xa sisilele ukufunda nokufundisa bathi baqala bafuna ukusivala eso sikolo. Xana isikolo si-willing ukufunda nokufundisa abayithathi inxaxheba yonceda eso sikolo. Eyona nto bayigadileyo mhla isikolo saba nefeyila, hayi ke bangena bebaleka apho. Ingase la energy banayo yokuvala isikolo bayisebenzise kwakhona ukuncedisa izikolo ezifuna ukufunda nokufundisa, ngoba abantwana bakho especially kwesi sikolo sithetha ngaso ba-willing ukufunda because baye bawawele la maziko kwenithetha ngayo, babe ubomi babe risking for i-education, but abakwazi uncedisa because if ibindim education besendizame indlela into yoba ngabana la mazibuko abe neebhorho zokuwela zikwazi iScholar Transport zihambe overall. Siwele ke ngosiye kweli cala lakwa-transport nabo siyabacela mani mababhatale i-transport yabantwana, because eyona nto ifike ibe yingxaki kakhulu ngakumbi kweli xesha kuba abanikazi beeteksi bakhala ngongahlawulwa. So xa usisi services usa i-service ngethemba le nto yoba ngabana zizawuhlawulwa, xa zingahlawulwa awubi namdla wokuba ngabana ungaqhubekeka uyenze into engakuniki imali, because you can see neemoto zabo uba ziyaphela, abakwazi uziseyivisa because of akukho mali engenayo, babe imali bona sele beyisebenzele. Besicela mani le energy banayo xa kuthiwa kuyovalwa bayisebenzise futhi naxa kuyosetyenzwa naxa kuyobhatalwa. Nkosi kakhulu Mr. Mjobo. Tata, masibulele ngexesha uthe wabe ke usipha lona. Zezenzekayo umphulaphuli kwisithili sikatshonyane nguye ke lowo Mr. Phulani Mjobo, i-SGB member Aija High School, isikolo ke esikumafama between i-Elliot kwakunye ke neIndwe. Siyabulela ngexesha uthe wabe ke usipha lona apha ke enkqubeni ngethemba lokuba noko odliwanondlebe lwawufika ke kwiindlebe ezizivayo. Nkosi kakhulu, siyabulela. Nkosi kakhulu. Right, mphulaphuli weVukana FM kwimizuzu masiyenze ke phakhe imizuzu elishumi le kubethe phakhe intsimbi ka-8 o'clock siya kwi-sport update ke ngoku.